Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 17 Fevriye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. PUC i donn detay lo serten travay an plis ki'n bezwen ganny fer kot danm La Coque e ki'n anmenn en kou adisyonnel 98 milyon roupi. Kontrakter ki tir salte lo Praslin in eksprim konsern ki bann dimoun pa pe servi byen bann bin. Departman Tourizm i relans bann klib tourizm dan lekol anba nouvo non L'Hospitalité Tourism Club. Nou vwar bann detay aprezan. I annan travay an plis ki pe fer pour konstri en miray anba sirfas later kot danm La Coque pour anpes delo perdi par filtrasyon. I osi annan travay ki pe ganny fer pour kouver en parti sa danm ki baliz avek glasi pour protez li kont lerozyon. PUC in donn detay lo progre sa bann travay ki pa ti'n ganny prevwar dan plan orizinal pour elev nivo danm La Coque e ki pe kout 98 milyon roupi an plis. Travay ki pe aktyelman ganny fer lo sa bout danm La Coque ki pli pre avek paswar pour delo deverse, i lenstalasyon bann gro pilye beton 1 met larzer obor kanmarad anba later pour fer en baraz 37 met longer pour anpes delo sorti dan danm. Bann travayer Frankie Pile Mauritius International, kontrakter pour sa louvraz, pe fouy bann trou ki mezir 35 met profonder pour konstri sa baraz. Me louvraz ki i fek konmanse, se louvraz piling. Piling li ki mannyer i pe ganny fer, nou pe drill dan later pour nou kapab cast bann pilye beton. OK, so sa bann pilye pou ganny cast endividyelman, me selman i pou interlock kanmarad dan en fason ki pou vin, i pou act parey en miray. OK, sa i pou ede kontrol seepage, sa ki nou apel seepage, i zis bann delo ki koule. OK, akoz parey nou konnen, danm La Coque in ganny fer ek later, li son embankment in ganny fer ek later, e i normal pour okenn danm, OK, okenn danm annan seepage, me selman i nou louvraz pour nou minimiz li as much as possible, e se pour sa rezon ki nou'n santi ti neseser pour nou fer sa louvraz piling. En lot travay adisyonnel ki pe ganny fer e ki'n preske konplete, i lo bout danm ki vir avek glasi, kot zot in met en kalite materyo e apre kouver li avek ros pour anpes delo filtre e later glise. Toulede pti proze ki pe kout 98 milyon roupi, i bann travay ki'n vin anmezir ki proze pour elev nivo danm La Coque in progrese, konman bann mezir pour stabiliz danm e fer sir ki i perdi bokou mwens delo ki pou normalman leka. Non, initially, letan nou'n konmans proze, pa ti'n prevwar sa bann louvraz, me avek serten lobzervasyon ki nou'n fer, letan nou ti pe enplimant bann proteksyon kont seepage, both lo kote drwat nou embankment avek lo kote ki vir glasi, nou'n war ki ti annan nesesite pour nou enplimant mezir adisyonnel pour nou asire ki once nou proze i konplete, nou danm pou kapab operate dan en fason ki safe, pour nou minimiz okenn problenm ki nou kapab gannyen from seepage. Proze danm La Coque ti konmanse an 2017, me plizyer sitiyasyon, an kontan problenm driver pickup, problenm lapli, e pli resaman problenm COVID, in met retar dan sa proze ki ti ekspekte konplete an Desanm 2019. In annan retar dan konmansman sa bann louvraz adisyonnel, akoz parey pour mobiliz lekipman, sirtou lo kote piling, parey tou dimoun i konnen avek COVID, in annan en ta retar dan shipping from diferan pei. So, i annan sa bann diferan konponan machinery ki zot in bezwen fer antre dan pei avan ler zot konmans louvraz isi. So, tousala in ede met retar en pe dan konmansman, me selman vi ki la nou'n konmanse, nou pe ekspekte ki nou pou kapab catch up. Konponan pli kritik i zis sa piling ki fek konmanse. Li nou ekspekte li i ganny konplete pandan trwazyenm kar sa lannen. E apre sa, i pou zis annan bann louvraz ki ti pending anmezir sa louvraz piling avek louvraz lo South Saddle i fini. So, sa louvraz, sa bann louvraz zot, nou ekspekte zot konplete dan katriyenm kar sa lannen. Dan sa 98 milyon roupi ki pe koute pour fer bann travay adisyonnel, 84.9 milyon pou sorti kot Labank Devlopman Afriken e larestan se PUC ki pou peye. Ziska prezan, en sonm 222 milyon roupi in deza ganny depanse dan proze Danm La Gogue. Bann kontrakter ki tir salte lo Praslin in eksprim konsern ki bann dimoun pa pe servi byen bann bin. Zot in osi fer resorti ki bann dimoun pe met nenport kalite salte dan bin ki zot sipoze al met kot landfill zot menm. Lo Praslin, i annan selman de kontrakter ki tir salte dan distrik Grand Anse e Baie Ste Anne. I annan bann bin kot serten bann housing estate i dan move leta. Se lakonpannyen Barry Souf Waste Collection ki responsab pour tir salte dan distrik Grand Anse. Msye Souf i dir ki bann dimoun i devret servi sa bann bin pli byen. Kot bann housing estate pli bokou, la kot sirtou zot bann green waste. Menm si en kontrakter li menm i pou koup green waste alantour lakour dimoun, menm si i annan son prop transpor, i pou vin dump li la. Lefet ki ou annan en manda, ou sipoze dan sa compactor met nenport kwa? Be non, be en compactor in ganny design pour en serten kalite salte. E ou bezwen servi en open truck ki ou ganny peye zis en serten sonm larzan pour servi sa open truck. Toulezour nou annan en loperasyon kot nou kit anviron 3 er bomaten, roughly, pli tar 10 er manrmay in fini antre. E mon krwar piblik i devret satisfe avek sa kalite lekipman ki nou pe donn zot, be zot osi servi sa bin site byen, sirtou bann salte konstriksyon ki kapab andomaz son lapres deryer. Kot fason ki zot mete dan bin, enn ler ou pa ni konnen si i annan sa. Municipality Waste, li i napa tro gro problenm avek, zis en pti pe letan kot ou war dimoun i litter around, zot pa servi sa bin propeman. Nou devret pe konsyan, nou en zil touristik, kot nou devret pe kit li prop. Lo kote Baie Ste Anne, se lakonpannyen Explorer Investment ki responsab pour tir salte. Son propriyeter, Msye Robinson Esther, i dir ki sitiasyon i en pe pli grav lo sa kote distrik, vi ki i annan plis lotel e guest house. Lotel i fer, pti guest house i fer, housing estate i fer, salte pli ale i ogmante. Plis salte nou ganny kot bann Collier Estate, parey Marie-Jeanne 1, Marie-Jeanne 2, epi Moulinien 1, Moulinien 2, sa bann landrwa koumsa ou ganny plis salte. Bin i pa ase kot bann housing estate. Akoz sa ta dimoun ki annan, ou pa kapab annan wit bin, be i annan plis ki 20 lakaz, 30 lakaz. Bin i annan, selman obor bin ou ganny plis bann salte, kouma dir bann green waste, fridge, cooker, plywood, en boug pe kas son lakaz, i pran bann keksoz materyo sa, i vin zet obor bin. Lo son kote, kordinatris lanvironnman pour Praslin La Digue, Shirley Joubert, i dir ki bann dimoun pe osi zet bokou salte kot bann kontrakter pa arive. I annan bokou piblik ki konsyan e respekte lenportans pour gard nou lanvironnman prop. Me par kont, i annan bann dimoun ki pa pran kont e zot zet salte partou dan bann landrwa piblik, sirtou bann landrwa kot napa kontrakter pour netwaye. Me mazorite bann illegal dumping i ganny trouve lo bann propriyete prive, osi byen ki propriyete gouvernman ki napa devlopman. Me selman i touzour reste komitman Minister pour kontinyen sansibiliz dimoun lo pli meyer fason pour zot zer zot salte, me toudmenm sa i reste en responsabilite tou dimoun pour ede gard nou landrwa prop. Federasyon bann Linyon Travayer Sesel in eksprim son konsern e seryezman kondann bann aksyon diskriminasyon e arselman bann travayer ki pe arive dan bann landrwa travay, espesyalman dan lendistri lotelri. Sekreter Zeneral sa federasyon, Antoine Robinson, i dir ki i kontan ki in vwar bann travayer ki pe pas dan sa bann sitiasyon vin devan pour vin koz lo sa ki pe pase avek zot. I dir ki sa bann aksyon parey i pa akseptab. Msye Robinson ti pe koz apre ki SBC in pas en reportaz kot serten travayer lotel in rakont bann eksperyans diskriminasyon e arselman seksyel ki zot in pas atraver dan landrwa travay. Nou konman Linyon Travayer, i annan bokou letan nou pe travay, nou pe diskit avek gouvernman, avek bann lezot stakeholders, anplwayer, Minister Lanplwa, lo sa bann konsern ki bann travayer i anmennen lo harassment e sexual harassment osi, e diskriminasyon. E nou vwar pour dir dan nou lalwa, i plito ase pasiv. Employment Act i koz lo no tolerans lo diskriminasyon, no tolerans lo harassment, e ou fer en rapor avek Chief Executive pour zot fer investigation e se tou. Mwan mon krwar in ler pour nou vin proaktiv avek sa bann sitiasyon e enn fwa pour tou met an plas bann polisi, bann regilasyon ki pou nobou donn solisyon rapid lo sa bann sitiasyon letan i arive. E nou, nou vwar pour dir konman linyon travayer, i en ka ki delika e i serye e i devret ganny priyorite akoz i bann kes ki annan en lenpak lo sa travayer, moral, lo son fanmir, eksetera. Alors nou demande ki i annan en fast track pour sa bann kes, pour ki nou nobou rod solisyon, ki lazistis i nobou ganny fer pli vitman. Letan mon'n ganny diskisyon avek sa bann travayer ki vin donn temwannyaz, zot pa anvi al kot lanplwa, akoz zot dir pour dir dan lepase, zot bann kes in ganny diskite, zot non in ganny nonmen, zot in ganny met deor dan travay. E mon demann zot akoz zot pa al kot linyon. Zot in dir mwan, zot osi, serten, zot napa okenn konfyans dan okenn linyon, akoz bann reprezantan linyon, zot ale, zot osi, zot al bwar dite, al manz gato, e apre zot problenm pa ganny rezoud, e vwala poukwa zot napa okenn konfyans dan linyon. Annefe, mwan, mon pou totalman pa aksepte sa bann alegasyon. Akoz nou, linyon, e mwan personnelman, nou'n fer sir ki over the years, tou sa letan ki nou'n egziste, nou'n nobou travay dan en fason ki demokratik, en fason ki nou pran bann ka bann travayer o serye. Annefe, nou, nou'n toultan en linyon ki vin devan. Nou'n toultan en linyon ki proaktiv. E sa bann ka koumsa, i nou responsabilite, nou rol konman en linyon pour donn nou sipor e kontinyen. Akoz in vin en laport ouver. Akoz i riske ki nou, nou ti pe mete, nou ti pe koz lo la avek bann stakeholders, dan bann meeting and so on and so forth, selman i pa ti vin piblik. Ki SBC in fer, in fer sa vin piblik. E nou, lefe ki nou, nou en linyon ki serye, nou le fer sir ki sa bann keksoz ki vin piblik e nou travay, nou rod solisyon. An ki konsern bann travayer ki dir, wi, i annan bann viktimizasyon, bann intimidation ki nou'n toultan gannyen, mon'n deza koz lo la dan lepase, dimoun pa le zwenn linyon akoz zot per pangar zot a ganny viktimize dan zot landrwa travay. I annan en kantite landrwa travay ki kestyonn zot travayer akoz zot in al kot linyon, akoz fodre zot al kot linyon. Ou war, me zot konnen pour dir sa i en drwa konstitisyonnel. E sa bann travayer, zot pa devret per. E nou, letan nou konn sa bann sitiasyon koumsa ki against the law, nou pran aksyon avek. Savedir napa okenn lafreyer pour bann travayer annan kot i konsern nou la, nou'n prouve dan lepase pour dir nou'n al devan, nou en linyon ki endepandan. OK? Nou napa okenn afilyasyon politik, nou endepandan e nou fer nou travay endepandan. Plizyer biznes dan lendistri tourizm in adopte bann klib tourizm dan lekol avek bi atir bann etidyan pour pran en karyer dan domenn lospitalite. Bann klib tourizm dan lekol pe fonksyonn anba en nouvo non, L'Hospitalité Tourism Club, e Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti lans sa bann klib bomaten kot Lakademi Tourizm La Misère. Parmi bann envite ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e sa seremoni ti transmet atraver mwayen virtyel kot bann lekol. Shama Monti ti parmi en group etidyan lekol segonder Mont Fleuri ki ti swiv seremoni pour lans bann klib tourizm dan bann lekol, ansanm avek zot ti sef lekol Marc Arissol. Pli lwen, kot Lakademi Tourizm La Misère, Direkter Zeneral pour Destination Planning and Development dan Departman Tourizm, Paul Lebon, ti pe eksplik lenportans bann tel klib. Dan en lanvironnman de plizanpli konpetitif, i enportan pour vin devan e asire ki sa standar ki nou ekspekte ek nou menm i lo sa pli o nivo. E sa i kapab ganny enkilke zis atraver en progranm edikatif. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Hulantin, ti adres bann etidyan e fasilitater bann klib, an dizan ki sa bann klib ti en loportinite pour bann etidyan devlop en lapresyasyon pour bann travay dan lendistri tourizm. Avan relans bann klib tourizm dan lekol, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti osi adres bann etidyan. Mon pou demann zot pour servi sa loportinite byen. Servi li pour agrandi zot konesans dan bann mervey ki sa lendistri i kapab anmennen, me osi pran letan pour apresye bann difikilte. Plizyer biznes relye avek tourizm in adopte sa bann klib pour fasilit lenplimantasyon bann aktivite. Direkter Zeneral lotel Hilton Seychelles i dir ki lotel Hilton Silhouette in adopte lekol primer Bel Ombre e lekol primer International School. Atraver progranm Little Hotelier, bann zanfan i kapab swiv fason ki diferan travay i ganny fer. And of course, we hope they like it and they will join the industry in the future. But even if not, we understand better what the young generation is looking after. Pour termin seremoni, ti annan en zes senbolik pour anter en kapsil avek plizyer souvenir dan laform portre e desen fer par bann etidyan pour Festival Tourizm an 2021. Sa kapsil pou ouver an 2032. Ler nou ti retourn kot lekol segonder Mont Fleuri, Shama Monti avek sef lekol Macarisol ti annan komanter pozitif pour bann klib tourizm dan lekol. Mon vwar li pour en bon benefis, parey mon pa tro konn bokou lo tourizm, kekfwa sa klib ava fer mon konn bokou e kekfwa mon ava annan lentere pour mon bouz dan departman tourizm dan lefitir. I annan en kantite benefis akoz ler ou pe ganny en travel agency, par egzanp, ki vin adopte en lekol oubyen ki travay lekol dan sa area, i kapab ganny en travayer demen ki li konmans ganny train boner e ganny sa travayer ki li ti ava dezire annan. I annan plis kontrol lo quality of travayer ki li i anploye. E nou demann en leskiz pour sa kalite son dan serten bout sa reportaz. Pour bann dimoun ki'n pas dan rezyon por oubyen bann ki'n kapab vwar lo por apartir kot zot ete, zot in kapab remark prezans en gro yot. Sa in mouye zis an deor por Victoria. Sa gro yot ki mezir 142 met longer i apel Nord, i ti lanse le 9 Zilyet 2020 e konplete lannen pase. Dapre resers ki nou'n fer lo sa yot atraver internet, son propriyeter i Alexei Mordashov, ki enn bann biznesmenn pli ris Larisi. Nord i 10yenm dan lalis 21 pli gran yot dan lemonn. Lo sa yot ki annan kapasite pour pran 36 pasaze, i annan en gym, lift, basen naze, lasal pour sinema, landrwa pour fer barbecue, lans artifisyel, spa e en salon bote, parmi lezot. Responsab lokal pour bann gro yot ki vin Sesel, Alistair Maiden, in dir ki zot pa ankor determinen kan ki sa yot pou kit Sesel. Zis pour note ki lavaler sa yot i 500 milyon dolar, oubyen ekivalan apepre 7.2 bilyon roupi, ki pa tro lwen avek bidze Sesel pour 2022, ki apepre 10 bilyon roupi. Prezidan Wavel Ramkalawan i parmi en karantenn sef deta ki pe partisip dan some Linyon Afriken, Linyon Eropeen, ki pe fer dan kapital Belzik, Bruxelles. Prezidan ti ariv laba yer an sortan Paris, Lafrans. E zis apre son larive Bruxelles, i ti rankontre serten diplomat ki pe travay pour Sesel. Lo premye zour son larive Bruxelles, Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par Minis Zafer Etranzer ek Touris Sylvestra Degonne, ti rankontre Sekreter Zeneral Lorganizasyon Afriken avek Karaib e Leta Pasifik, OACP, Anbasader George Chikoti. Sa rankont ti fer kot syez sa lorganizasyon Belzik, Bruxelles menm, kot Prezidan ti eksprim lapresyasyon Sesel pour travay ki sa lorganizasyon in fer e pour sa korperasyon ekselan ki egziste ant Sesel avek OACP. Prezidan in demann Sekretarya OACP pour ogmant plis vizibilite lo bann size priyorite ki enportan pour bann pti leta zil, parey fason pour pli byen zer bann losean, lekonomi ble, sanzman klima, sekirite maritim e pli enportan, devlopman en lendeks vilnerabilite. Prezidan ti osi vizit lanbasad Sesel Bruxelles yer, kot i ti ganny akeyir par Anbasader Sesel pour Belzik avek Linyon Eropeen, Beryl Samson. Zot ti vizit bann lofis, swivi par en kontrandi loperasyon sa lanbasad e fason ki zot in bezwen adapte zot loperasyon pandan COVID-19. Prezidan in felisit lekip kot lanbasad pour en travay ekselan e in demann zot pour reste konekte avek larealite ki pe arive Sesel, osi byen ki avek Minister Zafer Etranzer ek Touris pour asir maksimonm lefikasite. Letan i ti kot lanbasad Sesel Bruxelles, Prezidan Ramkalawan ti osi resevwar dirizan Linyon Eropeen pour Sid Lafrik avek Losean Endyen, Anbasader Alessandro Mariani, avek Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert. Toulede anbasader in travay pros avek lanbasad Sesel Bruxelles pour asire ki bann size tre enportan an relasyon avek Sesel i byen ganny sirveye. E sa rankont ti en loportinite pour Prezidan Ramkalawan personnelman eksprim lapresyasyon Sesel pour zot sipor e sa bon partenarya ki egziste ant Sesel avek Linyon Eropeen, e dir i swete ki zot ava kontinyen ede fer tande lavwa bann pti leta zil, sirtou dan bann domenn kle. E an retour, bann anbasader EU in felisit Prezidan Ramkalawan pour pa zis fer avanse priyorite Sesel, me osi azanda kontinan Lafrik dan bann forum enternasyonal, parey kot some Linyon Afriken e One Ocean ki fek fer Brest, Lafrans, e la kot sa some Bruxelles. Le de anbasader in osi redonn zot langazman pour kolabor plis avek Sesel e mentenir sa relasyon ekselan ki egziste. E pli tar, lanbasader Sesel Bruxelles ti organiz en dezennen pour Prezidan dan prezans le de konsil onorer Belzik pour Sesel, e sa ti osi loportinite pour Prezidan diskit posibilite bann proze kle kot sa de konsil i kapab angaze e posibilite sipor. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.